Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di Spot Herbal, channel resmi dari berbagai macam obat herbal premium terbaik dan terpercaya di Indonesia. Dapatkan layanan terbaik dari kami. Kirim barang terlebih dahulu, setelah sampai baru bayar. Jaminan uang kembali apabila barang yang diterima palsu. Ganti barang baru apabila barang yang diterima dalam keadaan segel rusak. Namun sebelum lebih lanjut, alangkah baiknya untuk menekan tombol like, subscribe, dan tanda lonceng di sampingnya supaya tidak ketinggalan informasi dari channel kami. Mari kita bangun channel pengobatan ini agar lebih bermanfaat. Pada episode kali ini, kami mendapatkan kesaksian kembali dari konsumen kami atas kesembuhan dari penyakit yang dideritanya, di mana kesaksian tersebut disampaikan oleh bernama Siti Hasanah dengan keluhan batuk gatal. Berikut kesaksiannya. Sebelumnya saya sering mengeluh batuk gatal, batuk-batuk ke cucu saya. Lalu cucu saya membeli saya sari kurma-kurmaku. Sebelumnya saya juga makan sari kurma merek lain, bukan dari kurmaku, tapi tidak rutin. Cucu saya bilang saya harus rutin minum kurmaku. Akhirnya coba rutinkan. Dan alhamdulillah belum habis 1 botol, batuk gatal sudah tidak terasa lagi. Bahkan tiap pagi saya minum sebelum olahraga. Jadi kenyang dan berenergi padahal belum makan. Saat makan pun jadi lahap, tidur juga jadi enak. Pas bangun tubuh terasa bugar. Terima kasih kurmaku. Nah, itu adalah kesaksian dari konsumen kami atas konsumsinya kurmaku. Jadi, tunggu apa lagi? Segera Anda dapatkan kurmaku dengan memesannya secara online kepada kami, baik melalui SMS ataupun WhatsApp dengan format sebagai berikut. Ketikkan HW strip kaki, jumlah botol, nama lengkap, alamat lengkap, nomor telepon atau HP. Lalu kirim ke 085 294 244 663. Contoh pemesanan: HW strip kaki 5 botol, Aisyah Triani, Jalan Raya Cibarusah nomor 30, Desa Sukaresmi, Kecamatan Cikarang Selatan, Bekasi 082 218 sekian. Setiap pemesanan wajib mencantumkan kode produk HW strip kaki untuk mempercepat proses pelayanan. Perlu diingat, kode produk HW strip kaki merupakan kode yang harus Anda cantumkan di setiap pemesanan, karena tanpa menggunakan kode tersebut kami tidak akan memprosesnya. Dapatkan layanan kirim barang terlebih dahulu, barang sampai, transfer kemudian. Untuk harga 1 botol kurmaku yakni Rp50.000. Disclaimer produk kurmaku aman dikonsumsi dengan legalitas resmi Dinkes dan halal MUI. Adapun reaksi dan manfaat kurmaku pada setiap individunya akan berbeda-beda, tergantung kondisi tubuh, tingkat keparahan penyakit, dan juga keteraturan konsumsi. Jangan lupa like, subscribe, share, dan komen channel kami supaya dapat info terupdate dari produk kami.